Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Puh, grad is der Proxy do entlang gewackelt. Mir hän noch gsehe in der letschte Episod. Das heißt, jetzt erscht mol 's Licht vielleicht ausmache. Und dringend noch irgendeine Wau suche, wo ich mich erhole könnte. Do kann ma Licht amache, ja? Is das möglich? Okay. Scheint aber leider nur fusselig zu sei, was net so richtig klappt. Schnell durch. Gedärmis Deluxe, lecker. Sieh dir mal den Proxy an, wie der Proxy proxen kann. Anna. Okay, fort hier. Ja, hallo Schnaufi. Hallo Herr Töte mich. Oder Frau Töte mich, noch widerwärtiger. Kuckucks. Ah, do hinne watschelt er rum in der Ferne, ich seh'n. Ein Roboter lugt hervor. Scheiße. In Anlehnung an Hape Kerkelings herrlichem Hurz-Sketch, falls ihr den mol gsehe habt, das is großartig. Ich glaub, das is das Beschte, was er je gemacht hat. Okay, was muss ich jetzt eigentlich mache? Ah, do hinne watschelt er. Es schimmelt schimmlich in Proxy Town. Igitt. Es proxied wunderbar, wenn Proxys proxen prone. Ah, scheiße. Ich bin grad sehr irritiert. Ich bin mol wieder nah an em Töte mich dra. Was halt ach solche Störunge verursacht. Ich mach mol aus. Bevor der vollkommen durchdreht, die können, ich weiß net, ob die Licht oder Türe uffmache können. Ah, wow. Wow. Also Geräusche ach noch. Ja, so in etwa klingen ach die Geräusche beim Fisting. Froh mich jetzt net, woher ich das weeß. Das weeß ma einfach sowas. Schnell, kletter rei, kletter rei, bevor der kummt. Ich will net Opfer vom Widerling werre. Aha. Der kann anscheinend die Deer uffmache. Widerling? Hallo, Herr Widerling? Wo sind Sie dann, Herr Widerling? Ah, keine Ahnung, wo er grad steckt, aber es fusselt gewaltig in der Störungsfrequenz. Lecker. Licht aus. Do kann er jetzt noch net sei, nemm ich a. Also do driwwe steckt er, do kann er net hierher gewatschelt sei. Is er noch do? Also die Störunge sind geringer, aber ich hör die Geräusche. Zwische der letschte Episod und jetzt hab ich e Eis gesse vom Nachbarort. Speichert. Okay, cool. Und es war genau das Richtige. Das war genau das, was ich gebraucht hab, hab ich so festgestellt. Es hat richtig, richtig gut getan, mol so was Leckeres zu esse. Das is das beschte Eis hier in der Region. Oh, das war so lecker. Nutella-Eis war dabei, Mango war dabei. Oh, ich lieb jo Mango. Zartbitter war mit dabei, war ach sehr lecker. Eigentlich bin ich kein Zartbitter-Fan, aber als Eis war das echt lecker. Dann Stracciatella war noch mit dabei. Oh, sehr, sehr lecker. Ich hab mich sehr gefreut. Ab mit dir ins Proxy-Loch, Proxy-Loch, Proxy-Loch. Ja, das scheint ja hier die Wau zu sein, nemm ich a, hier, die wieder rumwuchert. Und zwar ganz gewaltig. Hi. Hi. Ab mit mir ins Wauloch, Wauloch, Wauloch. Manometer. schnell. Uah! Ich geh wieder do rei. Ich glaub, die sind zu zwett. Ich glaub, die Freaks sind zu zwett. Der hat hier ach zugemacht. Scheiße. Steht er do davor? Alter, die hän hinter mir zugemacht. Ab mit uns ins Proxy-Loch. Proxy-Loch, Proxy-Loch. Bist du dann? Herr Widerling? Wo sind Se dann? Schade, dass ich hier nix werfe kann. Ich hätt gern irgendwas nemme, um die Freaks abzulenke. Moment. Wir nemme jetzt mal das Ding do, schmeißen en do rei, klettern dann hinnerher. Na? Oh, jetzt wackelt's hier gewaltig. Herr Widerling? Hallo, Herr Widerling. Ah, da sind Se jo, Herr Widerling. Aha, und ihr zwee Gsichter sind halt besonders schä, wenn ich das anmerke darf. Aha, und die Korallepracht auf ihrem Rücke. Ich bin recht froh, wenn die Viecher mich net erwischen. Ich glaub aber, die sind zu zwett. Es hieß ja auch drei Kreature inklusive Akers. Nee, Quatsch, net inklusive, exklusive Akers. Also vier von dene Freakos rennen hier auf jeden Fall durch die Gegend. Naja, rennen is vielleicht e bissel übertriebe. Wackeln hier rum. Fuck, Dudel, du. Ah, scheiße. Okay, wenigstens irgend so Art Safe Zone hab ich hier. Herr Widerling reloaded. Junior-Chef, Junior-Widerling. Die Geräusche sind auch so sehr erbauend und jetzt fangt schon wieder meine Schweißbildung auf der Glatz a. Dort drauf en Schluck Wasser erscht einmal. Gott, die Kehl werd mir immer noch so rau. Ah, vielleicht aber aa net zu viel trinke, sonst fängt's Pullern a. Kommt da. Ab mit dir ins Proxy-Loch. Ah, na. Proxy-Loch. Proxy-Loch. Ah, sind doch zwee Gsichter. Oder? Do newe is irgendwas mit Schläuche und do hängt's Gsicht. Okay, doch e Doppelgsicht, aber sah so aus. Im Keller sah das aus, als hätt er zwee Gsichter. Alter. Kein Kommentar. Ja, mach ruhig zu, Kotze-Typ. Ekling der Erste? Nee. Was is denn jetzt eigentlich mit meinem Plan worre? Moment, ich nehm jetzt mal irgendwas Großes. So Ding. So, jetzt. Ach nee, Mist, das fällt do rei. Nochmal gucke. Kann ich das hochhole? Natürlich net. Wenn ich do wieder so Ding nemm. Nemm die. Schmeiß die do rei. Oh, das is gemein. Das is gemein. Fieser Bug. Ich hätt gern jetzt irgendwas genumme, hätt's do rei deponiert und hätt dann damit gschmisse. Der Ekling, der Erste, hält Wache. Ich will mol sehe, wie du hier zumachst, du Scheißkerl. Das kann ich auch. Geh weg. Ich leucht dich a, du Scheißkerl. Ich leucht dir ins Auge und blende dich. Ah, okay. Yes, verpiss dich. Ich hab nämlich das Gefühl, ich muss do lang. Jetzt macht er wieder zu. Das is grad sehr, sehr nervig. Vielleicht sollt mer mol hier e bissel Radau mache. Kommen Se her, kommen Se her. Alle Proxys hierher. Ob ich das Ding jetzt aa net mitnemme kann. Ah, das hält, das hält. Okay. Das hält tatsächlich. Achtung. Alter, du Scheißkerl. Okay, das fällt aa irgendwo unner. Do fällt's net rei. Verreck doch in der Hölle! Okay, das hat net viel gebracht. Scheiße, die halten jetzt do Wache davor. Ich hoff, die hören das. Kommen vielleicht dann hierher gewatschelt. Ganz vorsichtig. Ich befürcht 's Schlimmste. Ey, der verpisst sich ach einfach net von hier. Verpiss dich! Geh weg, du Gsicht! Mann! Okay. Müsse mer uns wohl hier umgucke. Geht nix anneres. Wenn der mir do im Weg rumsteht, was soll ich dann mache? Do kommt der nächste Gsichtrian. Ja, klasse. Jetzt bin ich total eigekesselt hier. Definitiv eigekesselt. Das is in die Zange genumme. Ich seh ach gar nix. Das is taktisch klug von denne gewese. Die hän mich hier voll in die Zange genumme. Ah jo, der hängt als noch do. Verpiss dich doch einfach, du Arschloch. Also langsam nerven se nur noch. Jetzt macht er wieder die Deer zu. Hier komm ich net durch, weil dort das annere Scheißvieh hängt. Das is irgendwie nervtötend grad. Hey, Arschloch. Watschel im Quadrat, is mer kackegal. Hauptsach, du holst schon annere eklige Kumpel noch her. Achtung, vielleicht sehn mer, wie die das zumachen. Nee, das geht wohl nur, wenn ich wegguck. Scheiße. Richtig Pech gehabt. Ich bin hier eigesperrt. Der macht jetzt, dass er fortkommt grad. Okay, eventuell könne mer das ausnutze. Aber nur eventuell. Ja, eventuell könne mer das mal ausnutze grad. Do geht's dort hie. Ich muss aber do hie, glaub ich, weil do war ich noch net. Do hat er ach ursprünglich gestanne. Wart mal. Hän mer hier irgendwas, was mer werfe könne, um Geräusche zu mache oder so? Nee, natürlich net. Ich muss do rei, weil der dort lauert. Das heißt, hier muss irgendein Gebiet sei, wo es weitergeht. Do is ach e Wau-Rosette wieder. Ab in die Eck und schäme. Und jetzt bretzelt die Sunn aber ach grad ordentlich ins Zimmer wieder rei. Aache zu und hoffe, dass er vorbeiwatschelt. Ich weeß net, wo er is, awwer er is noh. Ich hab kei Ahnung, ob er rechts von uns hinne is oder vorne. Vorm Weg. Ich wag jetzt äfach mol alles. Geh mer hier durch. Un do is nochmol irgendein Schacht. Wieder so en Herr Töte mich. Jetzt geh mer mol hier durch. Okay, scheint jo wohl soweit zu passe. Ich folg hier nur dem Weg, der von de Proxys bewacht wird. Ja, das is schon etwas anstrengend, wenn mer dann halt die ganze Zeit in der Zange eigeklemmt is. Das is natürlich etwas langwierig un etwas langweilig wahrscheinlich aa für eich. Awwer ich muss mich dra halte, ich will jo net ständig verrecke. Okay, das is nur en Töte mich un kein Proxy. Was es Fussle verursacht, awwer ich bin mittlerweile sehr kritisch hier. Okay. Is wieder irgendwas. Noch einer anscheinend. Fuck. Wieder rein in de Schacht. Die sin jo einigermaße sicher, die Dinger. Licht aus. Jetzt is es doppelt schwierig. Jetzt hämmer en Proxy un en Töte mich. Der Töte mich verursacht schon mol statisches Flimmern. Un der Proxy ach. Jetzt wisse mer nimmi genau, wo er steckt. Das wird schwierig. Un hier hat er dummerweise net gespeichert. Okay. Awwer irgendwo muss es jo weitergehe. Irgendwo muss es jo weitergehe. Scheiße, der steht doch volle Wumme. Wenn ich noch hierher locke könnt. Warte mol. Eventuell bringt das was. Achtung. Nee. Kommt jo glücklicherweise wieder zu uns. Do könne mer net uffmache. Komm schon. Nee. Der kommt net. Kann ich mache, was ich will. Macht der es vielleicht uff? Hey, Arschloch. Es war einmal in Proxyland. Da lebte ein Arschloch. Das wollte nicht hierher kommen, also wurde es mit dem Schlauch abgeworfen. Ewe kommt er. Boah. Awwer grad so, awwer grad so. Boah, Scheiße. Awwer grad so. Scheiße, ich hätt's annerscht mache solle. Ich hätt emol im Kreis laafe müsse. Achtung. Und? Jetzt geht er wieder. Okay, er geht. Wir schleichen hinnerher. Jetzt. Jetzt is unser Chance. Scheiße, do is zu. Do geht's weiter. Weiter, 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 weiter. Ich weeß awwer net, wohin weiter. Er hat uns. Er hot uns. Okay. Das könne mer abmache. Do is was. Jetzt funktioniert wieder irgendwas. Aber mir brauchen wieder so Wau-Rosette. Mir sind grad sehr lahmarschig. Irgendwas funktioniert wieder. Mir sind zu lahm, um zu entkumme, wenn irgendwas wär. Ich muss zumache. Sonst kommt das Vieh uns hinnerher. Keine Ahnung, was ich jetzt zu mache hab. Ich glaub, do kann ich jetzt durch. Schnell. Schnell. Humpel durch, humpel durch, Mann. Oh fuck. Scheiß drauf. Wir sind Roboter, was kann passiere? Der Proxy wird uns net hinnerherrenne. Okay. Saugut, mir hen's gepackt. Okay. Ich mach jetzt halt nochmal e bissel länger, die Sache. Auch wenn's jetzt hier gespeichert hat. Jetzt packt's mich grad, jetzt will ich wisse, was hier passiert is. Wie ich hier rauskomm. Boah. Ich hoff, die Passage is etwas ruhiger jetzt. Oh Mann. Oh Mann. Ja, mir sind zwar aageschlache, aber nix, was sich wieder durch e gutes Wau-Fisting heile lässt. Okay, da liegen nur Felse mit Stahl, oder Stahlbeton liegt da rum. Ich glaub, da hinne müssen mer hier. Durch die Tunnels. Okay, also wieder runner ins Wasser. Macht jo nix, mir sind jo Android. Das kriegen mer schon hier. Okay, hier irgendwo muss das sei. Boah, ich schwitz grad wie eine Sau, ihr liebe Leit. Boah, das war echt e heftige Passage, muss ich sage. Do können mer vielleicht durch. Ja, mit viel Glück. Ja, tatsächlich. Und do geht nix, aber hier eventuell. Nee. Do geht aa nix. Okay. Da war aber am Anfang irgendwas, wo mer noch hinklettern könne. Das weeß ich noch genau. Hier irgendwo in dem Gebiet, war das net dort? Ah, Moment. Wo bin ich denn runnerkumme? Do kumm ich net hoch. Das kann ich net hochklettern. Do is... Nee, do war ich jo grad ewe. Das is jo Quatsch. Wenn ich das jetzt nochmal finde, den, ich hab mal wieder Orientierung wie Sau und da jetzt grad da wieder das Licht hier reiknallt in de Raum, seh ich ach weniger uffm Desktop, als ich wollt. Net uffm Desktop, uffm TV natürlich. Is jo PlayStation 4, was ich hier spiel. Moment. Kann ich do die Röhre hoch? Okay. Ah, das sieht eher noch was aus. Do hinne is e Leeder. Da muss ich ach hier irgendwo hochklettere könne, oder? Wenn do e Leeder is. Müsst ich theoretisch ach do hier. Wenn ich's jetzt noch finne tät. Na hopp, spring doch. Do hinne, oder? Nee, Quatsch, das hab ich ja schon mal gehabt. Oh Mann, ich wieder mit meinem Orientierungssinn. Ich war noch davor und wollt's Gebiet noch erkunde. Und jetzt hämmer wieder den Scheiß, dass ich nix find. Do hinne is e Leeder. Do is e Leeder. Okay. Wo führt die hie? Das sieht schon mal gut aus. Ach, ich und meinen Orientierungssinn. Aber das sieht schon mal gut aus hier. Und? Okay. Vorsichtig, ganz vorsichtig. Und do kumm ich, oder? Nee, Quatsch, nee, do war ja Gitter. Gitter davor. Oh Gott, do fall ich schier runner. Do muss ich hochgehe an dem Teil. Achtung. So. Net, dass ich runnerplatsch. Do drüber is irgendwas und do weeß ich net, wo hie. Do könne mer ach gar net entlang. Okay. Dann müsse mer dort hie. Oder? So, genau. Okeli dokeli. Dort geht's weiter. Do kenne mer aa net weiter. Awwer do kenne mer. Uiuiui, sehr stabil das Ganze mol wieder. Dann geht's hier irgendwo runner. Ich hoff, das is de richtige Weg, den ich hier geh. Un net, dass ich irgendwo in de Pampa rumgurk un eigentlich jetzt de falsche Weg geh. Jetzt wieder im Wasser land oder so. Wohie? Wohie? Dort druff springe, oder? Kann's grad net sage, oder? Ah, dort. Dort hie. Hua! Au. Voll uff de Wersching. Raus mit dem Scheiß hier. Was is denn los? Das könnt mol e neues Langschild werre. Awwer ich brauch dringend e Wow. Ganz, ganz dringend. I need a wow till the end of the night. Oh Mann. Okay. Wenn's jetzt das nächste Mol speichern sollt, dann bin ich für heit erlöst, würd ich sage. Ah, do is e Wow. Do is e Wow, dich hab ich gesucht. Glory Hole. So en elektrische Kuss zum Schluss. Alles klar. Warning, Emergency Flush. Dann flush mol. Dann mache mer de Emergency Flush. Emergency Flush. Ach so, ich muss do lang. Okay, jetzt awwer fix. Oh nee, die Kotze-Type sin mir gefolgt. Un ich bin rausgeflusht worre. Da die organisch sin un wahrscheinlich kä Kieme besitzen, müssten die eigentlich do dabei sterwe, denk ich. Ach, wär's doch nur so, dass die Proxys hier verrecke däten. Lädt. Okay. Un raus aus dem Klorohr. So. Uah, kriegt mer jo. Uah, do kriegt mer selwer Hallus, wenn mer do rumfährt. Trophäe erhalten in Silber. Tod ist der Traum, den ich, keine Ahnung was. Warum sin do Luftbläsel, die noch uffsteigen? Bist du en Untoter? Awwer Untote, naja. Untote schnaufen normalerweise net. Na gut, do werd die Episode halt iwwer halwi Stund. What happened? What did she do? Come on, we gotta get her out of there. Holy shit, heart blew up VO2 surplus. She sealed the tunnel. She really didn't want Akers following us to Omicron. Ah, shit, she's fucking hurt. Her suit is leaking. We have to get her to Omicron. Shit, it's bad, real bad. Oh, fuck, no! Ganz bezaubernd. Ja. Richtung Omikron scheint wohl aa net so toll geloffe zu sei für die Crew, die 's Arche-Projekt do hergebrocht hen. Walgesänge. Bitte seid ke Wauwale, wie die infizierte Dinger, die mer in Y sehen. Jetzt ergibt es halt ach Sinn, dass wahrscheinlich ach die Fische von de Wau infiziert sin. Un lädt anscheinend hier. Okay, ihr liebe Leit, ich denk, an derer Stell mach ich de Cut. Mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje dann. Eiern Yankee.